los agricultores del municipio de Tezcaltitlán, Estado de México, se rebelaron contra el grupo criminal La Familia Michoacana debido a las extorsiones, desencadenando reacciones de apoyo en redes. Enfrentaron a los criminales con machetes y piedras, resultando en 14 muertos, incluyendo 10 criminales y 4 civiles. Un usuario de TikTok, Jan Rosalío, compuso un corrido titulado Pueblo Revolucionario en homenaje a los valientes pobladores. La letra destaca la valentía de enfrentarse a un cártel armado. Aunque los corridos suelen glorificar el narcotráfico, este recupera la tradición de documentar episodios de conflicto y resistencia civil. El evento ha provocado un aumento de la presencia militar y policial en la localidad, generando temor ante posibles represalias de la familia michoacana. Fue escrita con muchísimo respeto, pero también con mucha admiración para la gente que dio su vida. Y dice así: la grandeza no se mide de los pies a la cabeza, cansado de los abusos y del exceso de violencia, llenos de mucho coraje y a quien tenía que adorar, se nos fueron varios grandes. Y no hablo de aquellos cobardes. Viernes 8 de diciembre, como a las 12 de la tarde, surgieron varios pendientes que tenían que aclararse. Fájense los pantalones y que la Virgen nos guarde. Es posible que esta tarde nos veamos con Dios Padre. Se soltó la balacera y empezó a correr la gente. Hoy la muerte los espera de la mano de un machete. De inmediato le atoraron, se prendió el caliente. Siempre va a ser recordado el nombre de aquellos valientes. Hoy se jugaron la vida hombres llenos de grandeza, cuidaron a sus familias de esa perra delincuencia. Cuando se quiere se puede y eso quedó demostrado, se han quitado las cadenas. Pueblo revolucionario. Esta letra fue forjada con la sangre de inocentes que pelearon por su tierra para librarnos de esa gente. En que sigue su legado, de eso no tengan pendiente, su muerte no ha sido en vano. Y aquí seguimos de frente. Y arriba Texcapilla, viejo.